Wajah menghadap ke tanah tatkala hendak memasuki istana kepresidenan. Rupanya sepatu hak tingginya terbenam ke dalam tanah, dan ketika ia hendak menarik kakinya, sepatu ini tersangkut dan menyebabkan hilang keseimbangan. Apa yang terjadi di New Delhi ini ternyata bukanlah yang pertama. Julia Gillard beberapa kali sempat bermasalah dengan sepatu bertumit tinggi miliknya. Sebelumnya ia pernah kehilangan sepatunya ketika menghadiri demonstrasi suku aborigin di Canberra, Australia. Sementara 2 bulan sebelumnya, ia sengaja meninggalkan sepatunya di panggung tatkala menghadiri acara pertemuan di Custom House, Sydney, Australia.